ole mängse korvpalli, et enne olin nagu telekus korra nähnud. Poolt proovinud, et ma teadsin, et pall on ümmardine, aga no, entusiasm on nii kõva, et oleb teha. Keegi ei ole vidastanud, kõik on väga hea tujuga ja meeleolu on nagu üle. Kahjuks sportlikus mõttes tulemused kõige paremad ei ole, seni on kaks kaotust, aga vahva on. Naudime. Suure surmaga saime ühe trenni tehtud enne mängu. Rahva teinud. What the f*** was that? Igasugune meeskonna mäng on sama oluline nagu meeskonna töö ja see selles suhtes hea meeskonna töö platsil on ka hea meeskonna töö kontoris ja lisaks on tore kokkus siis kokku tulla ja ennast väga elada. Ka head koostööd, et meie ehitusfirmas igaüks on enda objekti peal, kahekes istume seal, et teisi inimesi näemegi ainult suurtel koosolekutel või jõulupidudel, et siis ütlen, koostöö on alati hea ja kasvulik. Kodun ettevalmistus, no viimane häälestus käis kahe trenni näol siis eelmine jälle nädal, aga muidu oleme ikka jooksvalt üritanud ka koos käia ja mängida. Lihtsalt propageerida sportlik elulisi, ma arvan, et see on nagu väga tore ja tuua nagu sellega ka enda inimesi nagu spordi juurde. Et peab ikka siin igasuguste präänikutega mehi võluma siia kohale, et ega keegi loopi hommusel 9 või 10 vabatahtlikult ei tule kohale. Aga isu on olemas, et mängid oskad mehed, et siis sai isegi suhteliselt lihtsalt. But you know, I'd need to ask my friends what they think first.